Kardom donmarli, nelimen Angtong Ingti. Pini lam kachethan kachimum ajai mek along nanglitum aphan puthot ning aklong pen chodeng pon thulo. Pini labangso lam kachethan kachimum ajai mek along athepi alam ilitum kachethan ponji abang ke lapu henlo. Karbi Anglong a CEM akehai Tuliram Ronghang, alangli Karbi Anglong lapen Karbi akhei anparta tribal akhei aphan kapavirji aning hangpiklo lapen la loksi kabor-ilo pu halabangso angthek pini paklang pon pu nanglitum athengno. Lasi jasemet non pen nithom niphli aphrang Nijang Karbi Anglong along Minority Morcha BJP a committee atum, alanglitum executive committee a meeting dolo ingdeng hini. Halabangso amei along akehai Tuliram Ronghang kaningje pon alamthe ilitum lang pon lonang lapen ilitum pangthek dun lonang, alangli pi pisi kaningje pon ma. Te election thulongle, voter list pen ingthan-et nangji pu ke tokte dak ke. Keche atum an ingthan-etji pu tokte dak ke. Clause 3 along ke, dak abang ke North Cachar District, Karbi Anglong District lapen ke Bodoland Territorial Area pusi pu. Lake paragraph 20 ke inglong aso adim. Se election thulongle, voter list pen ingthan-et nangji pu ke tokte dak ke. Keche atum an ingthan-etji pu tokte dak ke. Clause 3 along ketok do. Hala tu paragraph 20 alam thanpo, clause 3 alam thanthe. Clause 3 alam abang ke than abang ke pilo abang than abang dak ke tok dak abang ke Constitution along A B C do. Nangli jongsi India citizenship lo pulote, nangli jongsi voters lo pulote, nangli jongsi nangli arta ningkan 25 lo pulote nangli election jada election ta contest dun longlo. Council election pusi pu. Council election ta contest dun longlo pu. Clear tok dak do. Lasi lahai kethan tabla. Ye keche atum aphan ingthan-et nangji ya dai pu lahai kethan tabla. Non America ason. Hadak ke ningkan phli along ke longle pherang ajakong kenam ajakong adolo hadak ke. Ningkan 10 along de nang green card longlo, election ta thurdun longlo hadak ke. Hala Kamala Harris pu ke lake, India origin ke lake. Hadak non Vice President of India lo lake America along ke. Non ason England, England a Prime Minister ke lake, dak Punjab asor jo lake. Apo pai Punjab si kedam sakori klem nam dak ke. Business klem nam. Non me Prime Minister nangman tanglo dak ke. Lasi lahai ke kethan ta. Mauritius a country, Bihari amonit si Prime Minister iman tang dak ke. Ne kedamlo ke dak ke. হয় নে নহয়, ৰাজীৱ? মইতো কৈছো, তাৰ 7 দিন থাকি আহিছো। মৰিচাছ কাণ্ট্ৰিটো তহঁতৰ এই বিহাৰৰ পৰা গৈ তাতে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈছে। Lasi lahai ke kapachobai alam angse, kethan tap alam angse. Lasi dak kechengsi kaningje pon alam abang lapu helo. Karbi Anglong kachari aron along, mate Sixth Schedule pu aron along abang ke nahok ta, alo purlap seta nahok ta keche kebe aso amen ke ingthan lap nangji lapen keche kebe atum ke election nangthurdun longle pu ke nahok ta ketok ang ave pusi alangli ahin pen jai ponlo. La-an ta kalilang. Alangli kaningje pon abang ke ha konatne England, ha kaprek kaprek adet, nane England tangho, konatne Mauritius tangho, konatne America tangho, hala heihui adet along ta ilitum India aso ta haladak chingbesi hala puta election thurdun long pusi alangli pangbar dam. Pulo pulo tangte ilitum Karbi Anglong arlo ta ha hong pen keche kebe atum dak vanghup amat ilitum along election nangthurdun pen CEM, EM, MLA, MP ta nangmandun varet ta choklo pusi alangli ahin pen ke kaningje dam kangtunglo. Si ethe pen ethe ilitum lang pon lonang lapen alangliphan lam voidun lonang. Si kechengsi abang ke alangliphan lam kevoidunji abang ke lahelo. Paragraph 20 along abang ke inglong aso atum area lo mate alongri lo pu ke alangli ahin pen ta ningjelo. Sitame ladak abang ke keche kebe amen ke ingthan nangji pu abang ke nahok ta ketok ang ave pusi alangli ahin pen ningje ponlo. Dak neli kethakdunji abang lahelo, inglong aso alongri pulo tangte ilitum aphansi panonglo kente. Labangso tribal area mate inglong aso alongri along ha konane keche kebe atum ta dak vanghup me, longle phelang ta nam me, lapen dak election thur pen dak ilitum a political ajakong ta nangcheraidundet ta me pulo tangte dak tribal area pu ke-ir nangji akenang masi avelo. Mate akenang dolang ma? Lapen dak ethe dolang. Alangli ahin pen kipudam abang ke Karbi Anglong kachari aron along, District Council Rules along, ingdeng 8 along, haladak ketok ateng pulo tangte komatne komatne India asolo Lapen arta abangke ningkan 25 lapen abatlo pulo tangte election kejok ta thurlonglo. Ha Bihar pen le vangnon, West Bengal pen vangnon. Dak India nahok atok anu pen le vang sitame dak ke election kangthurdun longlo pusi alangli ahin pen ningjepon. Lapen labangso alam abangke APHLC atum ke rat aphan ke than paklar haihedet pusi akoi nangpiponlo. Alangliphan lam kevoidunji lapu helo. Ingdeng nerkep along Tuliram Ronghang akehai amatsi kethan paplengpledet. Konatlo paplengple abangke? Ingdeng nerkep along alanglisi pulo ABC aron aso angdeng dolang pusi alangli ahin pen pulo. Lasi ahoklo dak abangke kechengsi aron abangke lalo inut Karbi Anglong arlo election thurdunji pulo tangte dak ke India aso vek nangji, India citizen vek nangji. Lata ahoklo. Lapen adunthu abangke arta abangke ningkan 25 lapen abat vek nangji pusi alangli ahin pen ningjeponlo, ta choklo. Sitame hala isi abangke than ponpedet, papleng ponpedet, la kapapleng ponpe abang lahelo. Karbi Anglong arlo election thurdunji pulo tangte halabangso abangphu Karbi Anglong Autonomous Council a-election along ke vote kejokdun longvek nangji. Hala helo thepi abangke. Tangte komat mar atumsi vote kejok longlo dak Karbi Anglong Autonomous Council along? Labangke haladak ingdeng 128 along, haladak angdengso D along langdamlo pulote klardak dolo. Haladak neli angton puplelo. Dak ethe ketok do. Provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in item 1 of part 1 Assam of the Schedule to the Constitution, Scheduled Tribes Order 1950, shall not be entitled to so vote unless he is permanently resident within the territorial limits of the said autonomous district. Jongsi inglong aso kalidet mate scheduled tribe kalidet atum pulo tangte dak abangke vote kejokdun kertang. Tangte Madhurjya Dhekial Phukan, Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai atum ke inglong aso lo ma? Te inglong aso kalidet pulo tangte vote kejok longle pu dak tok-etlo. Tangte dak ingdeng nerkep along puthot-etlo. Vote jok longle pulo tangte election thur longlelo. Tangte kosonsi dak keche kebe atum dak election kethur longlang dak ke? Lake Tuliram Ronghang kehai kethan paplengpedet apotlo. Mate labangso 128 aron langdamde pin sita, hala Sixth Schedule aron ilitum kaike pen kehangkong angdengpi 2 angdengso 7, halabangso ajakong ilitum chethanver titilo. Dak kipu abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongsi aning hang pulo tangte komatsi Karbi Anglong Autonomous Council akilik mate election along vote kejok longji ma, kejok longle ma, halabangke dak Diphu rongsopi along cheparai un pulo kente. Pi apotlo klemkledet kente? Aman kedo Guwahati High Court pen ta pu-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum Sixth Schedule ateng pen amethang dak aron chipinchong nangji pu. Hadak Guwahati High Court along ilitum case kipidam ahut ke chiklo jon 6 angbong betang nangji pulo. Klemlo ma ante Tuliram Ronghang kehai? Ningkan 1 damjui ta klemkle, ningkan 2 damjui ta klemkle. Non MAC election ta damthu-etlo. Ta aron abangke theklonglelang. Tangte ilitum charju si nangto. Jongsi pini pen abang bong dak Diphu rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Tuliram Ronghang akehai atum, Karbi Anglong arlo ke council election along keche kebe atum mate non tribal atum ke vote nangjokdun longlelo pu dak cheparaidetlo pulo tangte, vote jok longlelo pulo tangte election thur longlelo. Alam jutkoklo. Pi apotlo klemkledet kente? Non abangke kekoidamthu abangke APHLC atum keche kebe amen ingthan nangji puke kaningje thap lake aron along ave pu. Hala tribal area puke lake dak keche kebe amen ingthan lap nangji pu dak toktelo. Hala paragraph 2 sub paragraph 7 along mate angdengpi 2 angdengso 7 alongsi pulo. Komat aphansi vote pajok longji ma pajok longle ma lake nanglitum arideng si dolo pulo kente. Tangte council atum cheparai nangpo, komat aphansi pajok longji ma pajok longle ma ke. Lasi don atum rap atum, ladak ke ilitum ke asap ta kemanghu nangji athai ke avelo. Hala non pini arni keche kebe atum vote nangjokdun longbom, keche kebe atum election nangthurdun longbom ke lake dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aning angthin avedet pulo. Kaphere chekop dop apotlo. Ladak le cheparai der asonte lake daksi ingtonkokpo. Lapen adunthu dothulang. Keche kebi amen ingthan ingtung-ong sita, aron le pinchong sita, governor abangke ilitum arideng ave pusi kipu. Neli ladak abangke lamvoi kipiji abangke Tuliram Ronghang akehai. Jongsi Assam a-governor non BJP charibom ahut, nanglitum arideng ave, ilitum arideng ave pulotangte nangli lapen Team Karbi Anglong lapen BJP along kedo-an a-Karbi arat lapen tribal arat atum kopi athe si BJP along kedobom nanglang. Jongsi governor abang non ka BJP charibom ahut, governor abang BJP alam arjudorde, nanglitum dak council ke BJP si charibomlo, nanglitum alam arjudorde pulotangte nanglitum BJP along kedobom nangji lang akenang dolang ma? Ilitum akemang nangchekroidundedet, ilitum akar-i nangpapleng pipedet sitame itum dobom nanglang ma ante? Cheterek juino nangli. Jongsi governor abang ilitum alam arjudordedet pulotangte. Lapen adunthu alam dothulang. Dak council pen kacheparai tang alam, governor abangke thangbak be ke kroikre pu ke pu un-e. Kroikre pusitame athe chepaklang nang. Halabangso alam kachingsai ke court dolo ke ante. Court si komatsi kechok ma kechokche ma chingsaipo daksi. Aphrangsi klemdet tha he, aron pinchong tha he, cheparai tha he. Halabangso aron chok ma chokche ma, governor nangchekroidunde sitame, kechok ma kechokche ma, ha court dolo ke ante. Court along chingsaidam nang. Pi apot nangli klem ahedet ke ante. Non athepi alam abangke lahelo. Dak Karbi Anglong arlo voter list along jongsi amen ave, jongsi vote joklongle pulotangte dak ke election ke nangthurdun longlelo. Lapen halaso election Karbi Anglong Autonomous Council election nangkapathurdun longledetji aphan abangke dak council arideng si jakong dolo. Pini penap thurphut non, Tuliram Ronghang kehai thurphut non. Dak cheparai dan non, keche kebi aso atum an ke dak ke election thurlongle pura. Anote alam ke dak amatsi jutkokpo. Adunthu alam abangke lapulo, Tuliram Ronghang kehai pen kejaipon abang lapu helo. Ha America apirthe along abangke, haladak ke ningkan 4 dodunlo pulotangte longle phelang ta namdun longlo tangho, ningkan 10 dodunlo pulotangte green card ta kelonglo tangho, lapen ha England apirthe along abangke non a Prime Minister ke lake ahokpet ha aphu aphi atum ke lake India aso tangho, lapen ha Mauritius along abangke non ke Bihari si dak ke parecholo tangho, lasonsi alangli ahin pen ningjeponlo. Lapen dothulang, Mauritius along ke non ke Bihari atum si chariponlo pu kaningje ahut abangke haladak mei along inut Rajiv pu Bihari aphan alangli kipu abangke, e tonhotor Biharor pora pusi kipu. Tangte halabangso a Rajiv pu, halabangso abangphu ke lake Bihar asorlo. Sitame alangtum BJP a meeting alongsi dolo. Non elomso ilitum halabangso Tuliram Ronghang kehai kejaipon alamthe itum langpon sinang. Mauritius a country, Bihari amonit si Prime Minister iman tang dak ke. Neke damlo ke dak ke. হয়নে নহয়, ৰাজীৱ? মইতো কৈছো, তাত 7 দিন থাকি আহিছো। Mauritius country-তো তহঁতৰ এই বিহাৰৰ পৰা গৈ তাতে Prime Minister হৈছে। Te alangli ha konatne UK alam, England alam, konatne America alam, ha Mauritius alam, halahai ningjedam pen itum Karbi Anglong pen kopilo kachepangbar meme kedo ke ante. Ha bang akhei keplang kephi aron kaprek do, adet kachingthurji aron atovar kaprek do abang. Ilitum kachepangbar dun nangji athai ave. Jongsi tangte Tuliram Ronghang akehai kaningje alam along ilitum chekroidunde sinang elomso aphan lapen kopi manji itum matha sinang to. Ha UK along ason, America along ason, dak Karbi Anglong arlo ta kaprek kaprek adet pen kevang atum aphan dak itum adim along chipi sinang to. Ha Bihar pen kevang atum aphan dak itum adim along chipi sinang. Ha West Bengal pen kevang atum aphan dak itum adim along chipi sinang. Ha Punjab pen kevang atum aphan dak itum adim along chipi sinang. Ilitum ekhei aphan cheraikom unji ma itum? Longri cheraikom unji ma? Non het si ha Kekheng Langso mate Sukhanjan along ilitum Karbi Anglong Autonomous Council achokamar officer atum areng keso damlang haladak. Kopi koson athe si ilitum methang alongri arlo ereng keso poplo? Konat pensi halabangso aning angthin kevanglo? Ahokpet alam ke ha Bokajan mate Inghan adong apirthe arlo abangke lahelo. Haladak abangke ilitum aphai, ilitum Karbi aphai lapen tribal aphai ke ing-arpik hangjanglo. Konat asosi plengsetlo. Apotsi bang ke amethang adim si chitin pemelo. Lasi hala bang chepatengkai dutlo. Nangkechok nangketheng methang longri arlo. Lasi Tuliram Ronghang akehai kethan pon alam le itum chedondundet pulotangte dak abang ke longri longpat ke dak ke bang atum si dak ke cherai dak hangjangpo. Ilitum ke political ajakong ta avelo, beha bepar keklem ajakong ta avelo, lapen non ephrang kevangji an abang ke voreng anghoi an sitame bang konat asosi cheraipo lake. Athema ilitum lo kacharli ahin ta chepangbar dun un-e, beha bepar keklem ta chepangbar dun un-e, psychiatric along ta chepangbar dun un-e, lasonsi asitin along sitame ilitum ke chepangbar dun un-e adim dopiklang. Lasi kevir akrong puke la Tuliram Ronghang akehai non ilitum aphan nangkethan loklo. Adunthu abang ke re-election aphuthak APHLC asong pen kethan kemum pon abang ke lake chobai alamthe lo pusi alangli ahin pen jai ponlo. Ladak alangliphan neli ahin pen karju ponji abang ke lahelo. Assam State Election Commission pu ha Assam adet kapinchong labang ke Panchayat Act pensi kaselam. Panchayat aron pensi kaselam. Panchayat aron ingdeng 114 aron pensi kapinchonglo labangso Assam State Election Commission ke. Lapen halabangso Panchayat aron along, aron aluk kipur kecheng pen ingdeng isi along masi tokdaklo, Panchayat pu aron abang ke tribal area mate Sixth Schedule angkang along abang ke lut kertang pu. Tangte lut kertang pulote kosonsi halabangso Panchayat pen kapinchong Assam State Election Commission pen le kopusonsi dak Karbi Anglong Autonomous Council election nangbilong pop lonte. Panchayat ke Karbi Anglong arlo lut kertang pu pumesen le kopusonsi Karbi Anglong Autonomous Council election nangbithu kok lonte Panchayat aron pen. Tuliram Ronghang akehai labangso aphuthak ke thangta ningjeje, angho chidipthip. Non kekoithu abang ke re-election binangji pu abang ke lake APHLC asong atum lake lam chobaisi kethanpo. Tangte hala Panchayat pen dak aron re pensi Karbi Anglong arlo nanglutchoklo pulo tangte, aron re pensi election nangkebilo pulo tangte, halabangso election masi aron re lonte. Tangte ilitum hang nangnelo mante. Election abang dothu nanglang pu kente. Hala aron re pen kebibom a-election si ilitum ke kroibom nanglang mante. Panchayat dak tribal area mate Sixth Schedule angkang along nanglut kertang pu aron kapinchong ke thangbak belo ma lake. Thang athe avepin pen lo ma. Athe dolo, akenangsot dolo. Athema Panchayat konatsi akenangsot ma lake India arlo angkang thethe bibi along ke bang pedam phruilo labangso aron pensi. Setame ilitum tribal area mate inglong aso ahavar along abang ke ilitum ta methang rong rup kachariji aphan ke aron atang do pu abang theklong chinisi dak abang ke ilitum aphan nangkomchenlo. Ilitum aphan ke dak padak pon kraklo. Tangte ilitum pini kopi apotsi kertang pu aron le ilitum dak pilutchok le itum kekroi itum chechak phrong lonte. APHLC asong pen chechak phrong phre. Seta non nangkacharibom Tuliram Ronghang akehai lapen Team Karbi Anglong lapen BJP asong pen abang ke lake chechak phrong langdinglo. Kertang pu asonsi joilutlo. Lasi don atum rap atum re-election donangji pu kipu athe ke lahelo. Panchayat pu aron ke inglong aso ahavar ke lut kertang pu aron pinchong-etlo, tok-etlo, tokdaklo, klardaklo. Lasi non abang ke hala kertang pu apot dak Karbi Anglong arlo nangkelutchok, nanglutchok pen dak election nangkebi, halabangso abang ke larthu voiphit si non akimi election donangji pu kaningje dam athelo. Akaprek rat aphan kapamanghudam pu abang ke thangnat ta dak ke avelo. Lapen ethe dothulang. Tuliram Ronghang akehai kethan pon dothulang. ASDC ingtangkring kachesong ahut, halabangso akai ahut, Hemprek amen pen Karbi akhei atum don rap angbong chechok chetheng hem rit me kachekai lapuson dopiklo pusi alangli ahin pen ningje ponlo. Halabangso aphuthak abang ke non ilitum ke lapuson ke klem pon nangnelo pusi alangli ahin pen non det kali abatai tin amei along ta lapuson ke kaningje pon ke itum theklongverlo. Seta labang ke alangli kaningje thapchot. Aning aklong pen kali. Kopuson lo? Ilitum langdam sinang. Kedamtang Bithung arlo along APHLC atum cheroktok amei kebidam along, lake Karbi Anglong arlo rat det ta chinilo, lake abatai tin amei kebidam along ta kiphridun ke theklong hurlo. Along pen along abangke mike rod ri tangho, along pen along abangke monit aphan kechok kether kehap lapuson ta dolo. Lapen jasemet kedamtang MAC election ahut abangke APHLC atum asai he mate office abangke me kekai kiphri, monit aphan kidnap pon kether kehap lapuson ke lake theklonglo. Tangte nanglitum Tuliram Ronghang angho pen batai isi bak ningje chom arjulonglo ma? Neli ta arjulonglelang, nanglitum ta arjulonglelang. Thang ethe nata thangta ningjeje pulo pulo tangte Tuliram Ronghang akehai si Bithung along abangke APHLC klembangphu klembangphi atum aphan ther nangji, hap nangji, office phri nangji pu ketoi abanglo. Lapen kachekroidun abanglo. Te halapu kedamtang aningkan ason ilitum Hemprek amen pen chechok nangne chetheng nangne pu lason kaningje ke lake kaningje thapchotlo kente. Angthek keklangdaklo kente. Non pini arni anta ningjejelang. Bithung arlo maithai kiphridun, monit aphan kechok ketheng, office kiphri apot pini arni anta lamthe isi ta ningjejelang. Lasi Tuliram Ronghang akehai ke lake gunda CEM pu. Lake adon tin achini nang lake. Adon tin abangphu tin achini nang, CEM Tuliram Ronghang ke lake gunda CEM. Lake chini hur nangpo lapen lapuson si alangliphan kehang ta hang nangpo. Tuliram Ronghang gunda pusi ilitum kehang nangpo. Athema alanglisi ilitum rat det aphan tame kachechok kachetheng abangke alanglisi kejaponlo. Tangte donmarli atum, pini labangso alam arjan along ilitum penang alam chethanponlo, lasi non kejutsi dak akenangsot nei alamthe neli ruipon phruipo, lapen ilitum pini labangso alam arjan kepejutpon lonang. Lasi jasemet pet athepi alam abang lahelo, Tuliram Ronghang akehai kethanpon, Karbi Anglong kachari aron along ke nahok ta KCKB amen ingthan nangji puke nahok ta ave, lapen KCKB atum ke dak election nangthurdun longle puke nahok ta ketok ang ave pusi alangli ahin pen thanpon. Lasi muhet neli than paklarponlo, puthot ruithule thotlo, labangke dak Karbi Anglong Autonomous Council non kachari aron along ingdeng nerkep pusi alangli ahin pen pinpurponlo, dak abangke India citizen lo lapen arta ke 25 pen abatlo pulotangte election kethur longlo pusi alangli ahin pen thanponlo, seta isi abangke than papengpedetlo, labangke Karbi Anglong Autonomous Council election along vote kejok longvek abangphu abangphi nangji. Lasi komatsi vote jok longvekji ma, jok longle ma, halaso kacheparaiji abangke lake ilitum arideng si dolo. Pulo pulotangte dak Diphu rongsopi along jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum KCKB atum ke dak ke vote jok longle pu la ethe cheparai thiplo, la ethe la cheparai thiplo pulotangte anparke KCKB atum ke vote jok longlelo pulotangte election ta thur longlelo, lake daksi tok anglo. Daksi alam ejutkoklo. Lasi non ilitum manghu hepin pen gunda CEM Tuliram Ronghang akehai aphan kipu nangji abangke lahelo, prapjin pen dak Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari aron pinchongnon lapen KCKB atum ke dak ke vote jok longle pura prapjin pen cheparai non. Pen Guwahati High Court aphan ta aman pin pen dak cheparai serak non pusi ilitum rat det sitame lasi itum ningje nangpo. Pini labangso alam arjan along ke ponvetlo, nanglitum kadokave ta ningding ningjon pen labangso alam arjan kelang apot nanglitum aphan chorolo, kardom.